Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiyuthenjiwe. Molweni, sizawufunda kwincwadi yamaHebhere eshumi, ivesi yama-23. Sibonisana ngokuthembeka kukaYehova. Silubambe uvumo lwethu lwethemba, lungabi nakuxengaxenga, kuba uthembekile lowo wabeka ngedinga. Nayi ivesi ezosomeleza, ezosikhuthaza, eyoba kwindlela yethu yokholo masibambelele elukhulweni lwethu ngenyameko nangonyamezelo. Siqine, sizinze, singaxengaxengi, singabe sihexa-hexa, ngoba simlandelayo ethembekile. Thembekile uYesu Kristu. Akuzila kalali indawo yokuqala umgcini kaSirayeli. Nakweyiphi na ngoku odibana nayo kwiintsuku zokugqibela, themba uYehova. Izithembiso ezazakhe azizezomoya nje. Izithembiso, ithemba lakho nezithembiso zeBhayibhile kungoba wethembekile. Jonge yena ngokuthembeka kwakhe. Kuzoba nzima, kuzoba lula, akululanga. Kwiintsuku zokugqibela khona zininzi izilimo. Ungathembi mntu, ungathembi government, ungathembi nesiqu esakho, themba uYehova. Nyamezele, ngoba wenze njani? Wethembekile. Bayasingqinela noNdumiso 91 ivesi yesi-4. Ithi, wokugubungela ngeentsiba zakhe, uzimele phantsi kwamaphiko akhe. Likhakha, yingweletshetshi inyaniso yakhe. Uthembekile, ufana nesikhukhukazi esihlala phezu kwamantshontsho walo, ekhusela amantshontsho walo. Ninjalo ke nakuthi uYehova usigubungela ngamaphiko wakhe, asifihle. Yingweletshetshi ngonyama yesixeko sakwaYuda. Xa uzifihla kuye uthembekile, uza kufihla naye. Somamkele uYesu Kristu. Khawamkele uYesu Kristu. Ungasoloko ubaleka ngapha nangapha, ngoba uza kufihla noba yeyiphi na into esifuna ubomi bakho. Yiza kuYesu Kristu azokufihla phantsi kwamaphiko wakhe. Enkosi kakhulu ngokholo lwakho. Ukholo lwakho mawulibeke phi? kuYesu Kristu. Ukholo lwakho ulibeke phi? kuYehova Thixo.